Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya zal jalali wal ikram. La haula wa la quwata illa billah aliyil azim. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Allahumma akhrijna minaz zulumati ila nur. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairu munzilin. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Qala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man shalla ba'dal maghribi 20 raka'atin, yuqra'u fi kulli raka'atin Fatihal kitab wal ikhlasa, wa sallama bi taslimatin, hafazallahu min ahli baitihi wa iyalihi min bala'id dunya wa azabil akhirah. Sadaqallahul azim. Yang dihormati seluruh bapak-bapak, ibu-ibu, kakak-kakak, uda-uda, adiak-adiak, seluruh karyawan Anai yang hadir pada pagi hari ini. Buat pertama dan terutama sekali, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan limpahan rahmat dan nikmat pada pagi hari ini, kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam rangka mengisi ladang ibadah, mengisi rohani kita yang gersang. Semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah yang Allah curahkan ke dalam diri kita masing-masing. Kita simpulkan saja puji syukur dengan lafaz Alhamdulillahirabbil alamin. Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita simpulkan saja selawat dan salam dengan lafaz, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukaddimah cukup sekian, mengingat dan menimbang waktu sudah berjalan. Baiklah, pada pertemuan kali ini, pengajian yang akan saya sampaikan adalah karena hari ini kita sudah berada di bulan Rajab. Kalau saya ndak salah, hari ini sudah berjalan Rajab itu sekitar 13 hari atau 14 hari. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, bulan Rajab ini adalah bulan yang sangat istimewa. Dalam 12 bulan, yang mempunyai gelar bulan itu adalah bulan Rajab. Walaupun Ramadan itu adalah bulan yang istimewa, bulan yang mulia, tapi tidak memiliki gelar. Tapi kalau bulan Rajab ini mempunyai gelar. Apa gelarnya bulan Rajab ini? Nabi Muhammad yang memberikan gelar. Kata beliau dalam sebuah hadis, "Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna Rajaba syahrullah, Al-Asam, yang artinya, kata Nabi Muhammad, "Ketahuilah bahwa sesungguhnya bulan Rajab itu adalah bulan yang tuli, bulan yang pekak, bulan yang indak mandanga." Jadi, ibu bapak-bapak, pakak di siko ko, apa maksudnya? Yaitunya bulan Rajab ini pakak atau tuli daripada bentuk-bentuk maksiat dan dosa. Segala macam bentuk maksiat dan dosa indak tadanga dek bulan Rajab ko doh. Jadi, nan tadanga dek bulan Rajab ko cuman yang baik-baik, ibadah, zikir, kebajikan yang dikerjakan oleh manusia, itu saja yang didengar oleh bulan Rajab. Sehingganya apabila bulan Rajab ini berakhir satu bulan, bulan Rajab ini naik ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu ditanya oleh Allah, "Wahai Rajab, dalam satu bulan ini, adakah hamba-hamba-Ku memuliakanmu?" Bulan Rajab menjawab, "Ya Allah, ya Rahman, saya ini digelari oleh Nabi Muhammad adalah bulan yang tuli, bulan yang pakak. Dalam satu bulan ini, saya tidak mendengar yang buruk-buruk atau maksiat atau dosa yang dikerjakan oleh manusia. Yang saya dengar hanya yang baik-baik saja." Jadi, ibu bapak-bapak, inilah istimewanya bulan Rajab, indak pernah nyo mandanga nan buruak-buruak. Jadi, bulan Rajab ko kito contoh lo andaknyo. Ko awak pakak lo andaknyo di nan buruak, yo ndak? Kalau kito kan ndak pakak di nan buruak tu. Nan buruak tu kadang-kadang candu lo awak mandanga. Ndak dapek mandanga nan buruak tu, ndak lo sanang ati awak tu. Kadang-kadang basingajo bana awak pai mandanga nan buruak. Ado urang babunjiang di sampiang awak, awak sato lo mandanga. Dek si anu tu baa kini. Ah, awak danga-dangaan talingo awak ka nan buruak. Padahal ibu-ibu bapak-bapak, babunjiang atau manggibah di dalam Islam adalah suatu perkara yang sangat besar dosanya. Berapa besar dosanya manggibah itu? Nabi Muhammad yang mengatakan, "Al-ghibatu asyaddu minaz zina." Baramulo nan manggibah itu atau babunjiang itu labiah gadang dosanya daripada melakukan perzinaan. Sehingga dia ditanya oleh sahabat, qala, "Kaifa ya Rasulullah? Baa mangko gadang lo dosonyo, oh, babunjiang atau manggibah daripada melakukan perzinaan?" Qala alaihi salatu wassalam, dijawab oleh Nabi Muhammad, "Innar rajula yazni," bahwa sesungguhnya orang-orang yang melakukan perzinaan, yatubu, kemudian orang itu tobat kepada Allah, fayatubu ilaihi, Allah akan terima tobatnya. Fa amma sahibul ghibah, adapun baalah, adapun orang yang melakukan ghibah atau babunjiang, tidak akan pernah diampuni dosanya oleh Allah, tidak diterima tobatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum orang yang digibah itu memberikan maaf atau membukakan pintu maaf. Ini, ibu bapak-bapak, ikolah banyak yang terjadi di zaman bak kini. Iyo ndak? Urang suko mampakecekan urang, apolagi di dalam itu lah ado fitnah. "Al-fitnatu asyaddu minal qatli," kata Al-Quran. Baramulo mamfitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. Memfitnah, menggibah, itu perkara dosa yang sangat besar yang seringkali dikerjakan oleh manusia di permukaan bumi. Awak kadang-kadang suko lo mandanga urang manggibah tu awak daku-dakui, awak cari-cari informasi, baa kabanyo si anu kini, supayo nak tadanga lo awak kaba buruak di kampuang ko. Ko dapek kito mancontoh bulan Rajab ini, bulan Rajab itu tuli daripada bentuk-bentuk buruk atau bentuk-bentuk maksiat dan dosa. Akolah kalabiahan bulan Rajab, ibu-ibu, bapak-bapak. Kemudian, karena mulianya bulan Rajab ini, sehingganya ibadah di bulan Rajab ini tidak akan ada di bulan-bulan yang lain. Kalau bulan Ramadan tu lah pasti, ibu-ibu, bapak-bapak. Karena bulan Rajab, bulan Ramadan tu lah bulan pengampunan, pembakar dosa. Bapuaso di bulan Ramadan tu wajib hukumnyo. Ha, kalau puasa wajib, semua orang akan mampu. Tapi kalau puasa sunat, itu bacaliak-caliak urang yang akan mampu malaksanakannyo. Ha, di bulan Rajab, ibadahnyo sangat luar biasa. Yang pertama, saya baca dalam sebuah kitab, apa kata Nabi Muhammad, "Bismillahirrahmanirrahim, man sholla ba'dal maghribi isrina raka'atin." Siapa orang yang melaksanakan solat sunat 20 rakaat di bulan Rajab, ba'dal maghribi, sesudah solat magrib, 20 rakaat, yuqra'u fi kulli raka'atin Fatihal kitab, dibacanya setiap rakaat itu Qul huwallahu ahad atau surat Al-Ikhlas 11 kali. Usallinyo, usalli sunatan rakataini lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Sangajo aku solat dua rakaat karena Allah, Allahu Akbar. Langsung baca Al-Fatihah, dibaca doa inni wajjahtu wajhiya boleh, karena hukum doa itu adalah sunat. Inni wajjahtu wajhiya kabirau tu ibu bapak hukumnyo sunat. Dibaco doa di dalam sumbayang yang wajib ataupun yang sunat, batambah pahalo awak dinyo. Seandainyo kito ndak mambaco, tidak membatalkan akan solat kito. Ah, kini awak langsung Allahu Akbar. Langsung awak baca Al-Fatihah. Kemudian setelah waladhdallin dibaca Qul huwallahu ahad 11 kali. Lah pernah ibu bapak melaksanakan solat iko? Alun lai. Ah, ko maha sangaik aragonyo ko ibu bapak-bapak. Mumpung bulan Rajab masih banyak tingga lai. Ado sekitar 17 hari atau 16 hari bulan Rajab ko masih ado tingganyo lai. Kito pagunokan sebaik-baiknya untuk meningkatkan amal ibadah. Kama awak lai? Dunia rasonyo ibu-ibu bapak-bapak lah di tangan awak. Ekonomi kito lah maju, badan awak lah sehat, cito-cito kito udah sampai ibu-ibu bapak-bapak, mangkonyo kito mengarahkan diri kito untuk ke kampuang akhirat. Sebab akhirat itu lebih baik, lebih kekal, lebih lama dibanding dengan dunia. Berapa selisih waktu dunia dengan akhirat? Sangaik jauah bedanyo, ibu-ibu bapak-bapak. Surat Sajadah yang mengatakan, apa kata Al-Quran? Bismillahirrahmanirrahim. Yudabbirul amra minas samai ilal ardi tsumma yaruju ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. Surat Sajadah, yang artinya, satu hari di kampuang akhirat, 1000 tahun lamanya hidup di atas dunia. Cubo kito bayangkan, ibu-ibu, bapak-bapak. Sahari awak iduik di kampuang akhirat, itu 1000 tahun lamanya kita hidup di atas permukaan bumi. Jadi, kalau kito ranuang-ranuangan, pandang jauah di layangan, pandang dakek di tukian, maninggadak kito ka langik, manakua kito ka bumi, manimbang saabih patuik, iduik di ateh dunia ko nan sabananyo 1 detiknyo. Tapi dengan yang 1 detik ko manusia lah lalai. Nan 1 detik ko manusia lah sibuk. Nan 1 detik ko manusia indak takana waktu akhirat yang begitu sangat lama. Iyo ndak? Untuak mancari nan sadatiak ko tunggang-tunggik kito. Alun tantu ari ka siang, alun tasingik matoari bagageh kalua rumah. Dima rumpun sinan mangakeh, dima daun sinan mancotok, unjua anja ilia jo mudiak badolang di kampuang urang. Siang bapaneh, malam barambun, sarik ditangguang badan sorang, ndak jo sia badan ka baiyo, samato awak mangaja dunia atau mangaja nan 1 detik. Padahal ibu-ibu, bapak-bapak, akhirat lamonyo ndak ado bamaso jo katiko, panjangnyo ndak ado perbatasan. Ikolah yang terabaikan oleh manusia pada hari ini. Jadi, satu hari di akhirat, 1000 tahun kito hiduik di ateh dunia. Kapan waktu itu diputar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Apabilo mato kito sudah terpejam, Tangan sudah balipek ka ateh dado, lah diantaan di urang ka rumpuik nan layua, ka tanah nan lapang. Di baliak papan nan saalai, liang lahat garan namonyo. Di sinan wakatu iko mulai diputar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandainyo malang nan dapek di kito, ibu apak, aja sampai bilangan sudah gantang panuah cupak balanjuang, arwah berpulang ka rahmatullah, ndak ado amal ibadah yang kito angkuik ka kampuang akhirat. Dalam nan sagatiak ko lah tasio-sio dek awak, lah terbuang-buang waktu kito. Indak talakik kito maisi untuak ladang akhirat awak. Panjang nan indak ado perbatasan, lamo yang ndak ado maso jo katikonyo, mangko marano sapanjang maso, maratok sapanjang musim. Sebab di kampuang akhirat nanti, ibu apak, yang memegang peranan bukanlah harta, bukanlah uang yang melimpah ruah, tapi adalah amal ibadah yang kita kerjakan di permukaan bumi. Dalam sebuah kata pujangga Arab, apa kata beliau? "Man lam yazra' lam yahsad." Siapa orang yang tidak bercocok tanam, dia tidak akan panen. Siapa orang yang tidak menabur amal ibadah semasa hidup di atas dunia ini, dalam waktu 1 detik masanya, ibu-ibu, bapak-bapak, maka dia tidak akan pernah panen nanti di kampung akhirat. Dunia ini adalah kampung tempat beramal. Ad-dunya darul amal, wal akhiratu darul jaza. Dunia itulah kampung tempat beramal, dan akhirat itulah kampung tempat pembalasan. Makanya, waktu kita hidup di atas dunia ini, kita pergunakan sebaik-baiknya waktu kita. Di samping awak mangaja dunia, mancari pungguang ka balampok, tapak nan ka baalek, paruik kito nan ka baisi, anak dan bini kito nan ka balanjo, mangko kito hadapkan waktu awak untuak mangaja kampuang akhirat. Jan awak manyasa bisuak di kampuang akhirat. Kalau bisuak manyasa di akhirat, indak ado aratinyo lai. Sasak dahulu pendapatan, sesal kudian tiada artinya. Wahai sahabat, andai dan tolan, sesal dahulu jadi pendapatan, sesal kudian hanya tangisan, masa di dunia kurang amalan. Di dunia kurang amalan kito kurang. Gunuang Tadingkek, Gunuang Singalang dipanjek dek manusia. Gunuang Marapi, berapa tingginya, ibu apak, mampu manusia untuk mendaki? Ketika jalan ke masjid 100 meter, 500 meter, bahkan 1 meter dari rumahnya, tidak ada manusia yang mampu untuk berjalan ke rumah Allah, ibu-ibu, bapak-bapak. Untuk mangaja dunia, kito sanggup. Dan ketika untuk mengejar akhirat, banyak manusia mengatakan, "Saya tidak sanggup." Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, pada pertemuan kali ini saya berikan oleh-oleh untuk kita semua, yaitunya solat 20 rakaat di bulan Rajab sesudah solat Maghrib. Keuntungannya sangat besar, ibu-ibu, bapak-bapak. Apa keuntungannya? Siapa orang yang solat 20 rakaat sesudah solat Maghrib di bulan Rajab ini, 20 rakaat, 10 salam, ayatnya Qul huwallahu ahad 11 kali ke-20 rakaatnya. Ati yo lamo sumbayang mah, Mak Tuan. 11 Qul huwallahu ahad, ha, kali 20 rakaat. Kalau kito ndak biaso mambuek tu, yo lamo lai. Ha, sumbayang wakatu yo lah ka kajai dah ni. Ha, ko naiak iko lah ka mambuek lai. Ha, jadi ibu bapak-bapak ka itulah. Kalau nan sunaik ko, kalau ndak tabiaso mambueknyo, taraso berat, yo ndak? Tapi kalau kito lah tarbiasa malakukan ibadah yang sunat, ringan dah, Pak. Ndak ado nan barek doh. Yo, Bu? Yo, Pak? Pak, ado nampak jambo lai? Pak, buruak nan mano, Ibu? Agak buruak mano, bangih atau baa ko? Walai, nong ka Imam Sidi ko mah, yo. Agak pamangihnyo pado ustaz nan lain mah, je. Ambo bantuak nan pamerangnyo, Bu. Tapi kalau ati ambo elok, lunak ati ambo. Lah, a keuntuangannyo? Ha, tantu kito mangaji untuang, yo ndak? Ibarat kito bakarajo, mangkonyo amuah awak ka sawah ka ladang, kan untuang nan tabayang dek awak. Iyo, Bu? Durian di pusaro tumbuahnyo, mamak jo apak-apak. Talok ado amuah ka situ tangah malam mah. Ndak tabayang ula ka mangaluang, ndak tantu kalo mamantak bagai, uruik harimau nan ka manangkok, ndak tabayang dek awak doh. A nan tabayang dek awak, kalau jatuah 30 samalam kali 20.000. 600 sapagi. Nan ka kalamba jo lai. 20, 30, bahkan ado nan 100 bagai durian jatuah satu malam. Jadi urang ndak ado takuik. Kalau musim durian, urang bagak sado, eh. Oh, tumbuah di pusaro, ndak tantu di urang lah. Dunia je nya. Tapi kalau nak musim durian, mamak, yo apak-apak, dari rumah turun ka bawah untuak buang air ketek, taloknyo. Minta tolong ka uda, "Bang, bang. Kawan nak ciek, kama kau?" Ka bawah, masak buang aia, pailah sorang. Ndak takuik doh jo, lingau. Ha, jadi lingau. Takuik tapi lingau. Ako lah awak biu apak-apak. A nan tabayang dek mangko ilang raso takuik awak. Kito ndak mamikirkan musuh yang akan manerkam awak, karano untuang jo labo nan tabayang dek awak. Kalau seandainyo jatuah durian 100 samalam, kalilah 10.000 ciek. Ah, sapagi lah manarimo pitih awak 1 juta. 1 juta kama cari kepeang. Bakaliau kuli awak kini ko, simin nan dikacau di bawah terikan matahari yang begitu panas. Setelah hari sore, ibu bapak-bapak, awak manarimo pitih kadang-kadang 150. Itulah tukang awak tu. Kalau kuli 120 ah. Kalau malatui tapak tangan tu. Ah, jadi ba, apolagi kalau ka manuan durian. Jadi ba, ibadah ko mangkonyo tabik semangat kito untuk malaksanakannyo, tabayang dek awak untuang jo labonyo. Ah, untuangnyo tu ibu bapak, sumbayang nan 20 rakaat tu di bulan Rajab ko, ah, sangaik gadang untuangnyo. Hafazallahu min ahli baitihi wa iyalihi min bala'id dunya wa azabil akhirah. Yang artinya, Allah akan pelihara keluarga awak, ahli bait awak, dunsanak awak daripado bala dunia dan azab akhirat. Ako untuangnyo. Di keluarga awak, apa yang dikatakan keluarga menurut agama Islam? Yang pertama, ibu, bapak, adik, kakak, suami, istri, pamisan, tu tamasuak ahli dalam agama. Jadi, iko nan kito selamatkan daripado bala dunia, azab akhirat. Ha, jadi gadang pahalonyo ibu bapak-bapak manyalamatkan keluarga awak daripado bala dunia, azab akhirat. Apa yang dikatakan bala dunia? Banyak bala dunia ko. Tamasuak virus corona ko, tamasuak bala dunia ko. Corona ko kini, apabilo bala tu Allah timpakan kepada manusia, kalang kabuik warinyo. Contoh corona kini, bara banyaknyo sampai detik kini, ibu bapak, alun juo barangkek corona ko lai. Sahinggonyo masih dibatasi untuk mangadokan acara malibatkan urang banyak. Ha, tadanga informasi di ambo dulu, satiok bulan mangadokan acara yang seperti iko. Setelah corona tibo, bubar. Ayo nak, takuik urang bakumpua-kumpua. Ikolah bala ko, ikolah bala dunia ko. Sahinggonyo terhancam semua aktivitas manusia. Ekonomi pun juga terhancam. Indak pegawai sajo, indak petani sajo. Seluruh manusia merasakan dahsyatnyo corona itu. Oh, buya, tuanku penceramah, kanai jo galenyo. Baa mangko kanai galenyo? Tanggal sekian ceramah di sinan, batalkan saja. Sahinggonyo ibu-ibu, bapak-bapak, ceramah ambo sajak corona tibo sampai detik kini. Ah, itu, ibaraik duian, eh. Ah, agak jarang jatuah, eh. Kalau maso corona tibo, tu areh. Tu sapatah buih sajo. Urang garang tu. Ah, sajak corona tibo, kadang sabulan jatuah duo, jatuah tigo. Ah, lah banyak awak manganggur, ibu-ibu, bapak-bapak. Ah, jadi, saluruhnyo akan terhalangi dek bala ko. Apolagi bala itu corona, seandainyo bala yang telah ditimpakan oleh Allah kepada para-para umat yang terdahulu. Contohnyo di zaman Nabi Musa. Nabi Musa, bala yang Allah timpakan, ibu-ibu, bapak-bapak, di Bani Israel, yang partamo sakali, koncek datang ndak tantu dari ma asalnyo. Ribuan, bahkan jutaan koncek katak ko, ibu-ibu, bapak-bapak, manyerbu masarakaik. Sahinggonyo tampek minum, aia, rumah panuah di koncek. Ndak bisa dibunuah dek ibu-ibu, ayah, bapak. Makin dibunuah makin banyak, makin dibunuah makin banyak. Sahinggonyo masyarakat Bani Israel ndak tantu alam nan ka dibaco lai. Raja yang sangat kurang ajar yang bernama Firaun, ibu-ibu, bapak-bapak, pun kawalahannyo. Ndak bisanyo mangatasi konceknyo. Baru konceknyo. Sahinggonyo alai malapor kepada Nabi Musa. "Ya Nabi Musa, di kota uri koncek ko ndak amuah abih. Alamaik kito ka mati kalaparan. Baa awak ka makan, aia panuah dek koncek. Makanan kito panuah dek koncek, baa awak ka makan?" Sahinggonyo nan kato Nabi Musa, "Wahai Firaun laknatullah, ini semua adalah karena ulah tangan kita sendiri. Kito banyak yang lalai dalam beribadah, bahkan sudah lari daripada Allah. Allah murka. Allah datangkan bala wabah ke negeri ini, sahinggonyo kito lah kawalahan." Anak kini saja, kata Nabi Musa. "Bagaimana caranya, wahai Musa?" Caranya adalah kembali kepada Allah, kembali mengingat Allah, tinggalkan bentuk-bentuk dosa, tinggalkan bentuk perjudian, tinggalkan maksiat. Insya Allah wabah ini akan pergi entah ke mana. Ayo dek takuik, yolah. Ampok baranti, mabuak baranti tagak, main wanita ndak ado lai. Oh, bar tutup, tampek-tampek maksiat tutup semua, ibu bapak, orang kembali mengingat Allah. Ayo diangkat oleh Allah wabah ko, ilang koncek jutaan ko antah kama bainyo. Ayo manusia ko takatu se nampaknyo dari dulu sampai kini. Nyo sadarnyo tu sabantanyo. Katiko azab tu datang, wah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nyo tantu ka dibaco dek tu. Kok gampo tibo tu tabang ambo dek, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, salamo ko tu nak lah tu nantu nyo lah. Ah, dek karano koncek ko lah lenyap, tantulah aman baliak keadaan masyarakat. Mulai aktivitas saminggu, ayo masih takuik jo tu nak lah. Tambah saminggu lai, alagai-alagai kandua saketek. Ha. Tambah saminggu lai, ko lah tambah lamah bana. Lah 1 bulan, 2 bulan, ibu-ibu, bapak-bapak, kembali manusia ko bangkang baliak. Maksiat lah mulai jo lah jalan, bar lah dibukak pulo baliak. Perjudian lah terjadi di mano-mano, maksiat lah merajalela, akhirnyo didatangkan kembali oleh Allah bala. Ah, bala nan tibo dek ibu-ibu, bapak-bapak, yaitunyo aia ko jadi darah keseluruhannyo. Aia sumua, aia sungai, aia di ateh rumah, di ateh baskom, di ateh galeh, sagalo macam ibu bapak digenangi oleh air, barubah jadi darah keseluruhan. Ah, paniang lo lah masyarakat Bani Israel ko. Baa ka minum awak, lah darah sadoalahnyo. Jan ka darah lai, karuah jo aia ko ibu-ibu, bapak-bapak, kabuik awak mah. Dirubah aja tu nah lah ko aia tirta alami ko, kan gadang mah tu aia tu. Sagadang batang karambia, sagadang drum aia mah. Ha, bara tu yang dialirinyo ka bawah, mamak jo apak-apak, bara banyaknyo hijaunyo tanam-tanaman ka bawah adonyo ko. Seandainyo dirubahnyo oleh Allah dengan darah ibu-ibu, apak-apak, mungkin ndak ado aia dibubuak ko lai tu. Mungkin lah hijau awak ka sadonyo. Caliak kuah, kuah lah jaleh, barasih dimasuakan ka dalam, barubah jadi sirah ibu-ibu, apak-apak, darah semua sadoalahnyo. Aku wabah, bala dunia namonyo ibu-ibu, apak-apak, yang Allah timpakan kapado umaik manusia di muko dunia ko. Dia tu, dek manusia juo mangkonyo bala tu datangnyo. Dek parangai manusia juo wabah tu mangkonyo tibo di kampuang awak. Ah, mangkonyo, melalui ibadah solat 20 rakaat sesudah solat magrib di bulan Rajab ini, kito buek, kito karajoan dengan harapan Keluarga kito Allah pelihara daripado bala dunia, azab akhirat. Amin ya rabbal alamin. Sebab kalau tibo bala dunia ko, yo ndak talok doa tu. Gampo jo ko mujua Nabi Muhammad mandoa takalo ka mati nyo, Pak, Bu. Nabi dulu ka takalo angoknyo ka tabang, ko nyo mandoa kapado Allah. A doanyo, "Ya Allah, ya Rahman, sepeninggal ambo mati nanti, ya Allah, jangan Engkau perlihatkan azab yang dahsyat kepada umatku, ya Allah. Jan dinampakan ka umaik ambo azab nan dahsyat." Tu doa Nabi, manyo amak-amak jo apak-apak, mangkonyo ndak ado bana azab yang seperti urang saisuak tu didatangkan Allah. Kalau ndak ado doa Nabi, amak-amak jo apak-apak, labiah kurang aja parangai manusia kini dibandiang manusia saisuak. Labiah parah parangai urang kini. Baa kok nak labiah parahnyo? Di zaman Nabi Lut, ibu-ibu, apak-apak, manjadinyo perzinaan, bahkan lesbian yang paling banyak, ibu-ibu, apak-apak. Itu hanyo urang lain samo urang lain yang bekerja, ibu apak. Hari ini labiah bajingan manusia lai. Jo anak, jo induak, batahun lamonyo malakukan perzinaan, ibu-ibu, apak-apak. Kan labiah bejat lah urang kini dibandiang urang saisuak itu. Jo induak, nan malahiannyo, nan mangadangannyo, hanyo malakukan hubungan intim, ibu-ibu, apak-apak. Bahkan lah babulan, bahkan lah batahun lamonyo. Bara kurang ajanyo urang kini tu, ah. Kalau dibandiang jo urang dulu, labiah bejat urang kini, ibu-ibu, apak-apak. Tapi kenapa azab tidak sedahsyat azab di masa yang dulu tu diturunkan Allah? Sabananyo dibalian dunia ko tu nan lamo dek parangai manusia. Tapi ba, iko cinta kasihnyo Nabi kabake awak, ndak buliah dek Nabi nyo mintak kapado Allah, "Ya Allah, setelah ambo mati, jan caliakan ka umaik ambo azab nan dahsyat-dahsyat." Ha, ko lah di doa Nabi, ko ndak a nan ka dibaco lai. Mungkin Gunuang Taniki ko lah didatan itu nan lah agaknyo, dek ulah parangai manusia tadi. Mungkin nan dunia ko lah dibalian cako pinukuik di ateh kuali. Ha, punyo amal itu, ah. Di zaman Nabi Lut, ibu-ibu, apak-apak, Nabi Saleh, ah, tu azab. Dioyak jo gampo, ibu apak, alun pernah gampo nan sagadang tu salamo sasudah tu lai doh. Itulah gempa yang paling dahsyat. Sahinggonyo abih mati umaik kasadonyo, alah kanai gampo, ibu apak, ditembak jo batu barapi dari langik. Batu sadang-kadang meja ko barapi dari langik, ditembaknyo manusia ko. Ah, ko itu azab yang turun, ah, ya Allah, ya Tuhan. Mungkin nan ka awak baco, nan ka awak sabuik deh. Jadi, ibu bapak, batarimo kasih kito kabake Nabi Muhammad. Memang kito tak berbuat, uda-uda ambo, uni-uni ambo, karyawan di siko kasadonyo mungkin kito ndak pernah malakukan dosa yang seperti itu doh. Oh, ko bazina ke, mungkin ndak pernah awak karajoan. Kito punyo suami, kito punyo istri, ndak mungkin kito malakukan itu doh. Ko bajudi bagai mungkin ndak ado awak lakuan doh, karano kito tahu itu adalah dosa yang sangat besar. Siapa yang bekerja? Ko lah urang-urang yang tidak bertanggung jawab di kampuang awak. Yang mamalukan ati gadangnyo, nan mamikian akibat pekerjaannyo. Kadang-kadang dek ulah sorang makan cubadak, sadonyo kito kanai gatah, sorang kabau nan bakubang, sadonyo kito kanai luluaknyo. Ah, ko lah kadang-kadang manimpa kito, ibu-ibu, bapak-bapak. Dan ketika bala itu datang, Allah tidak akan pernah pilih bulu doh. Ko tibo azab tu, nyo sapuah sadolah tu nyo. Oh, ko gampo. Tutuah sadonyo. Mah buya tu buliah nyo. Ado nungku mariang, ndak ado mangku nyo dah. Tibo gampo tu, Pak, di Pariaman bara banyak tu, ibu bapak. Gampo wakatu 2000 lah. 2009 dah. Ha, bara banyaknyo ibu bapak rumah-rumah tuanku, rumah-rumah buya, dibaliaknyo di tunalanyo. Balai, kalau bencana datang, indak ado dipilih-pilih di tunala doh. Oh, ko manciknyo, musim mancik tibo kan wabah yo tu. Sabalum pemilu, mamak jo apak-apak, bara manganasnyo mancik di nagari awak ko. Anu urang tu ndak pernah ibu bapak padi urang nan gagal tu doh. Kalau musim padi namo tu, ayo amuah tigo zakat, duo zakat padi pulang tu. Sabalum pemilu patang ko, ibu-ibu, apak-apak, ado nan pulang duo karuang, ado nan sakaruang, nan sakaruang ko ndak lo bunyi sado, ampo sadoalahnyo. Apalah tu? Itu nan bala dunia yang Allah datangkan, mancik antari dima datangnyo. Lah talok dibunuah gai tu dah. Oh, disoder ka lubangnyo jo api, mati satu timbul seribu. Nyo dak makanan tembak, nyo dak makanan lakak, nyo dak makanan buru doh. A nan ka mambunuahnyo adalah kalimah la ilaha illallah. Tu mangkonyo rati tulak bala patang kobuk dibuek ateh namo nagari. Sajak di Pasa Surau, bajalan ka Kandang Ampek. Dari Kandang Ampek turun ka bawah 3 ari baturuik-turuik. Kanapo? Nah, wabah bala ko nyo pambunuahnyo hanyo kalimah la ilaha illallah. Satiok rati tulak bala barakhir, ibu-ibu, apak-apak, di nagari Guguak ko, itu ado binatang buas ko yang mati tagaletak, ibu-ibu, apak-apak. Kadang musang, ha, kadang harimau buluah, tergeletak di Guguak ko agak tigo ikua tu. Ha, mungkin iko lah yang mamburu mancik tu, ibu-ibu, apak-apak. Pai mangayam mancik ko ka sawah-sawah katiko rati tulak bala. Ha, diberi utusan oleh Allah karano kekuatan kalimah la ilaha illallah. Sahinggonyo, ibu-ibu, apak-apak, ha, nan mancik tu pai antah kama. Kalau jo tanago awak ka mambunuahnyo, picayolah. Pernah terjadi di daerah Sangka, mamak, wakatu mancik manjadi tu, balakak-i ka sawah, batungkek nasi urang kampuang pai malakak mancik ka sawah. Ka bisuaknyo batambah banyak nan galainyo. Ndak makin ilang, ndak makin kurang, malah batambah-tambah banyak jadinyo. Jadi bala dunia ko, ibu apak, yo kalang kabuik dinyo. Tu mancik batang ko. Sabalun pajelo, ibu-ibu, apak-apak, ambo pernah nampak tu. Katiko ambo pulang caramah jam 3.30, lalu ambo di lapeh jambatan nan uriang tu kan simpang anak Ampaleh tu. Ka bawahnyo. Pas di simpang Ampaleh tu sekitar 100 meter ka bawahnyo, malintehlah mancik ko ribuan banyaknyo. Pakai kumandan sikua sagadang kuciang di muko. Sahinggonyo lamo ambo baranti jo tu manantiannyo malapeh manyubarang. Takuik malantak, lakuik lantak, malatuih bana. Antah iyo mancik, antah indak. Kama ko lah painyo, Mak? Ilang jo sudah tu mancik di nagarinyo. Kama painyo kiro-kiro? Kama nyo barangkeknyo, kalau nyo lewat jo batang aia tu anyuik-anyuiknyo, tu sagadang batang anai. Awak yo nyo urang digang aia ko. Ako mancik sagadang tinju ko nyo manyubarang, tapi bisa nyo malintasinyo. Pindah-pindahnyo tu. Beko nyo manyeberang jalan aspal beton ko, kecepatan tinggi Padang Bukittinggi mah. Kalau seandainyo manyeberang di sinan tu, abih mati nyo talindih sagalanyo. Tapi ikolah gaib ibu-ibu, apak-apak, bala dunia ko yang Allah datangkan malalui itunyo mancik atau tikuih namonyo. Diserbunyo tanam-tanaman awak, abih main awak liek. Padahal banyaknyo yang tabuak manuang urang. Bagian ka Sangka ni itu urang. Biasonyo di lapau kadang ota. Duduak limo minik, teh talua ciek. Alun Nabi languang teh talua, mi goreng duo. Piti banyak saku. Kiro mancik tibo awak no. Itulah mamak jo apak-apak. Jadi kito jo bala dunia ko jan kito anggap remeh. Kito hanyo mamintak kapado Allah. Ditabang kayu silantak, dikuduang sambilan jari, barakaik doa jo pintak, masonyo Allah ka mambari. Mamintak bakeh nan mulie, bakaua bakeh nan kiramaik, masonyo Allah manggarakkan, batamu rueh dengan buku, kandak bari pintak balaku, di sinan ka sanang ati kito. Nan utang kito bausaho, doa mairiang di balakang, Allah nan usah dilupokan. Insya Allah, bala akan barangkek di diri awak, di kaluarga kito, bahkan di nagari awak ko akan tabang ambuanyo. Satiok awak mangarajokan sumbayang nan tadi ko, ado 30 kini ko. Barati 30 kaluarga ibu apak lah disalamatkan oleh Allah dari bala dunia, azab akhirat. Iyo ndak? Ciek awak tu, satu kaluarga dikaper tu. Bara awak kaluarga awak, ciek awak. Mari ambo ko punyo bapak, punyo induak, punyo istri, punyo anak, pambayan, pabisan, kaluarga sado tu. Adiak, kakak, kula sado tu. Kalau ambo dari kakak sambilan urang sado tu. Nan sambilan ko dikaper sado lah ko. Ciek awak taruahlah kito punyo kaluarga dikukulatorkan sadonyo 20 urang. Ado awak 30, 30 kali 20 bara? 600 di nagari Guguak ko lah tainda daripado bala dunia, azab akhirat. Apolagi sakampuang nagari Guguak ko urang mangarajoan sumbayang nan 20 rakaat tu. Otomatis bala dunia ko dan azab akhirat ko lah tainda di nagari awak. Jadi, nan ibadah ko bukan untuak awak sajo, ibu bapak-bapak. Awak iyolah salamaik, tapi kito pikian urang lain. Kadang-kadang iyo, alah, urang tak ka pikian. Matilah pariman ko. Ado nan elok, tu nak mamikian urang awak namonyo. Iyo, pikian awak dipikian dulu dunsanak awak. Awak lah salamaik, mudah-mudahan dunsanak awak salamaik. Sababnyo mandarita dunsanak awak tu mandarita awak. Iyo, bo. Kecelakaan anak awak kini, ndak sato awak mauruih. Iyo ndak? Balantak adiak awak di Labuan Nan Golong tu, bantaan ka rumah sakik Padang tu. Otomatis awak lah sato lo marasokan. Kok patuik awak bakarajo, lah monian rumah sakik. Patuik mancari piti, piti nan jinak nan awak paian. Bara biaya sahari, makan duo kali sahari, ongkoh oto, sagalo macam. Alah, tamak tawak seso lo adinyo. Jadi, kalau dunsanak awak ko yang kanai musibah dari Allah, kito lah marasokan, ibu-ibu, bapak-bapak. Ha, jadi, pado siang hari ini, oleh-oleh ambo, bawalah pulang, ibu-ibu, bapak-bapak, uni-uni, uda-uda ambo kasadonyo. Sudah magrib beko kito laksanakan, bisuak pun boleh. Pokoknyo dima wakatu kito nan lapang, indak bapuaso awak. Kadang-kadang kito kan ado bapuaso di bulan Rajab. Kalau bapuaso awak, tantu ka mangajan babuko beko. Bisuak kito buek. Dima awak indak bapuaso, siang magrib kito langsuang malaksanakan solat itu. Ndak lamo ai wakatunyo lo. Paliang lamo mangarajonyo agak satangah jam. Taruahlah 1 jam lamonyo. 1 jam awak beribadah kepada Allah untuak ka manyalamaikkan keluarga awak. Ndak ado gai artinyo wakatu nan 1 jam tu doh. Sajam lamonyo ka manyalamaikkan keluarga awak. Kadang-kadang manyalamaikkan dunsanak awak dalam pinjaro, bara banyak piti kalua, tanago abih, wakatu tasita. Kini cuman baibadahnyo sumbayang sunat 20 rakaat, dimakan waktu 1 jam. Sudah terpelihara dunsanak keluarga kito daripado bala dunia, azab akhirat. Tu bala dunia, ya. Kalau azab akhirat, baa lo carito, eh? Labiah dahsyat pado azab di dunia. Azab di dunia, dunal azabil akbari, kato Allah. Di dunia ko alun pernah ambo datangkan azab nan paliang gadang lai doh. Nan paliang gadang, kato Allah, nantian bisuak di kampuang akhirat. Jadi, azab di dunia ko sagalinturnyo, sagadang cirik kukunyo, ibu-ibu, bapak-bapak. Bara dahsyatnyo. Tapi di akhirat bisuak baru azab nan paliang gadang. Ndak talok dek kito manahan tu. Kok api narako jo barek angeknyo. Bara angeknyo, Pak, Bu? Api narako? Sia tahu? Alun pernah cubo lai. Api dunia lah pernah cubo. Puntuang rokok jo takakok tu, angek lai jo, eh. Batanak awak di dapua ka tapijak do puntuang kayu tu, ah. Woi, lah raui awak nan sakik deh. Tu api dunia, kalau api akhirat bara angeknyo, 10 juta kali lipat dengan api yang ada di atas dunia. Cubo bayangkan, 10 juta kali lipek. Kok duo kali lipek, yo angek tu. Kok 10 juta kali lipek. Ha. Itu di ateh dunia ko, mama jo apak-apak, yang paliang angek suhu panas ko adalah lahar Gunuang Marapi ko. Gunuang Marapi ko laharnyo sangaik panehnyo ko. Katiko nyo maluncur ka dunia, masuaknyo ka dalam aia, ndak puduanyo dalam aia tu. Bara angek tu. Kok disapunyo sagalo nan ado ko jadi abu sadolah ko. Tu angeknyo lahar Gunuang Marapi tu. Kini awak angek maliang tungku, kompor, yo ndak? Ha, di akhirat 10 juta kali lipek, bayang sajolah nanti tu. Kalau kito ranuang-ranuang iduik di akhirat tu, Pak, Bu, ndak tamakan ke nasi tu, Pak. Takuik awak dengan sumbayang ni, takakun mati sumbayang ni. Puaso ni. Yo nak, cubolah ranuang-ranuangi. Kok lamo wakatu tu mah, 1000 tahun di dunia, sahari di akhirat. Tu wakatu tu ah. Di azab yo tu nah lah nanti ga satahun lamo eh. Tingga sumbayang awak sakali salamo iduik. Sajak balia barakah sampai mati, ciek sumbayang tingganyo. Ha, bara lamonyo awak disapua di narako, 100 tahun lamonyo. Ciek sumbayang tu. Tingga sumbayang ga 100 kali lo. Ah, lamo eh tu. Ya, yang muih buliahnyo. Ha, cuman ba kito kadang-kadang kan picayo indak, yakin lai picayo indak. Isuak-isuak lidi-lidi. Bisuak, bisuak, kini, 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 nan jaleh dulu. Akhirnyo, entah iyo, entah indak. Ha, si anu tu mati, yo. Nah, ado pulang-pulang tadanga kaba bagini deh. Malu dulu danga kaba, nyo lah mati, Mak. Ha, tu tando sanang nyo dikubua, ndak ado buliah baliak lai. Urang marantau tu, kalau nyo sanang di rantau, kan ndak takana pulang kampuang nyo lah. Ha, takah tu kecek, tu tando sanang, ndak pernah baliak lai lah. Apo kok babaliak ka ateh dunia, mamak jo apak-apak, dituka wujuud awak lai. Ha, tu makonyo surek sajadah. A nan kato surek sajadah. Bismillahirrahmanirrahim. Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Sesera tu. Apo suaranyo? Alangkah manusia nanti di kampuang akhirat manakurkan kapala di hadapan Allah. Katiko awak disidang di Mahkamah Kodi Rabu Jali, lah putiah hukum awak, bahwasonyo awak ko urang pendosa besar di atas dunia. Lah nampak dek awak azab Allah jo mato awak, lah tadanga dahsyatnyo azab Allah dengan talingo kito. Di sinan kito baru tamanuang. Deh, yo, kiwe tu nan lah. Nan kecek dek no talamak buya jo di surau. Kiro yo bana. Rabbana absarna. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami sudah melihat, ya Allah. Wa sami'na, kami sudah mendengar, ya Allah. Iyo, azab Engkau dahsyat, ya Allah. Ah, kato awak lai, nan kini, ya Allah, farji'na, pulanglah kami ka dunia baliak, ya Allah. Wa na'mal shalihan, kami akan beribadah lai, ya Allah. Kami ka taat lai, ya Allah. Sumbayang limo wakatu ndak ka ditingga lai tu nan lah. Awak ndak ka jahek ka tetangga lai, ya Allah. Wa na'mal shalihan, iyo ka baamal baiak lai. Inna muqinun, bahwa sasungguhnyo kami, ya Allah, sabana yakin kini dah, ya Allah, akhirat ko iyo kiro, eh. Tapi alai, nasi alah jadi bubua, kok tapuang alah jadi pinyaram, indak mungkin tarapuang batu di lauik, indak mungkin aia babaliak mudiak. Ah, nan tingga lai ratok jo tangih nan ado lai nyo mamak jo apak-apak. Ah, mangkonyo, dari kini kito kiro-kiro diri awak, akhirat itu memang pasti terjadi. Azab Allah itu pasti akan terjadi. Setelah kito lihat, baru kito marasokan dahsyatnyo azab Allah. Akhirnyo, balai kok masih takambang dunia ko, Mak? Permintaan awak ka Allah tadi, "Ya Allah, pulanglah ka dunia baliak, awak ka baamal lai. Awak ka pai ka musajik Nurda lai tu nah." Awak punyo nanga caramah lai tu nah lah. Jadi, yo ka dunia yo ang, jadi kato tu nah lah. Buleh. Allah, awak lati. Oh, yo ka dunia mulia. Tapi, kato Allah, wujud anda dituka. Dituka bantuak lai. Ha, kini wahai pulan bin pulan, waang nan pulang ka dunia, kandak ati ang waang ka baramal ibadah, jadi. Tapi bantuak dituka nan baa? Ndak baa tu nah lah, pokok asa lai baliak ka dunia. Ka baa bantuak lah ka tuka wujud ambo, pokok ambo lah talok mananam azab ko di ambo tu. Ha, baliaklah ambo ka dunia baliak, ka jadi ajo ambo. Baa bantuak ambo ka kau tuka ambo rela. Ha, dituka jo bantuak, bantuak harimau baa? Jadi. Ha. Bantuak ciliang baa? Jadi. Bantuak musang baa? Jadi. Pokok ambo baliak ka dunia baliak, bantuak ambo ndak paralu dek ambo. Ha, sainggonyo mak baliak ka dunia, ado nan manjadi harimau, ado nan jadi babi, ado nan jadi musang. Ha, tu pernah kajadian di Pariaman mak, ambo baco tampek tu. Oh, pengurus masjid. Jadi, antah baalah namonyo awak wakatu di dunia tu, Allah yang tahu nyo mamak kesalahannyo. Kironyo setelah nyo mati, mak barubah jadi musang. Ah, katiko hari Jumaik, katiko urang sumbayang baimam nyo lah di ateh loteng tu. Ah, di tokoknyo loteng tu. Ah, pernah ibu apak-apak, ditanyo urang, "Oh, si anu ko?" "Oh," ceknyo. Oh, nanguiknyo. Sanu ko, oh, ini. Ah, berarti sanu nan jadi musang aja. Ah, jadi, ibu bapak-bapak, iko lah, iko ndak carito, bukan ambo mampatakuik, ndak. Cuman memang itu yang terjadi, ibu bapak. Katiko kito ndak mampu manahan azab, yo mungkin awak minta permisi di akhirat baliak ka dunia. Kok takambang dunia, jadilah. Oh, ka bamaibadaik awak setelah tibo dunia, indak, malahan batambah tinggi tampek jatuah awak. Kalau lah jadi rimau awak, tongah kajo lai. Itulah ka manyapu punyo urang tu lai. Duit urang ka dibalah beko. Ado harimau kadang-kadang kalau basandirian tu, mamak, apa-apa duit julang masak. Tinyo lu tu. Betah dengko. Dunia lah di rumah bendo. Abih ko duit ka abih, malai-malai lai, tingga di ujuang-ujuang dahan, makan ka dahan. Ha, tu lah, lah inyo tu munian tu. Dunia je lah awak di rumah pondok awak. Duit pondok, jatah dia nang unian je, kecek. Ha, tu makonyo basandirian mah, kalau lah abih-abih duit urang pulang lai. Di rumah masak, ha, tu ndak dunian tu. Ha, tu ibu bapak-bapak, carito pado pagi hari ini, mudah-mudahan jadi renungan di kito basamo. Setelah kito tibo di rumah awak, manjalang mato awak takalok di kana-kana kaji pado hari kini. Tuntuang, takana iduik ka mati, tabayang akhirat baa lai isuak, sadar tibo insaf pun datang, taat awak baibadaik, maningkek amal ibadah kito di maso-maso yang ka depan. Amin ya rabbal alamin. Kok ado kato nan talunsuang, muncuang nan tadorong, jo kato-kato ambo minta maaf, tapi jo kaji dan pangajian ambo ndak akan pernah maminta maaf doh. Baa di kito basamo lagi maaf ambo ka? Lai, alhamdulillah. Ha, akhir kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.